Neeku ore isinkolioitin lino pookin keeta ake imbaa niimaa. Itu ailong arany osinkolio amu Itaranya? naa kelo naa karany nanu osinkolio enoshi kata atii abori. Kelo ninye nalaikino ainosa endaa. Peepuku osinkolio lelekeny. Amu ore entoki nemeyiolo oshi nitu eyiolou iltung'anak. Ore esiai elekeny mee entertainment. Naa tenapal kenya eranyare etabawua enkolong ai ekeeya. Nikiacha uimbaji. Amu ninye entoki naasaki Enkai tenkop. Ore piitu aya etii doi orkekun nilikuwa suppose nife amu kaimaki kaimaki last year but one mwezi wa 9. 2022. That was it? Yes, that was 2022. Ilikuwa nife. Naa kaaliki. Kanyoo? Aisho Enkai enkae rishata. Amen. Maape dukuya esiai Enkai. Aishoo Enkai hakikisha ajoki eton taa ibikito. Metaa eton ibikito. Atogiruo kidney stones. So kidney stones ulipona? Pi. Na hiyo ilikuwa chronic what? Chronic anxiety. Akawosh oltau teruat. Metaa ore kiboita entomononi kening unasikia oltau lai teruat ewoshito. Awoi taadoi ometaa kaaruko enkare tosesen. Yiolo oshi isuakaki enkare. For years. Kake nelotu Enkai. Yani ilikuja mpaka nikasahau najoki entomononi kanyoo taapa nataase? Jo dii kamuoi apa. What happened? Amu eewuo nejing'aki Enkai baada naitarasaki ninye nejing'aki ometaa mekure ninye adamu ajo kamuoi apa. Etaasa senkatini. Neimiaki Enkai leken ine. Ore eeritai leken naajo netiu leken enatiu. Neji iwuasak. Neji kang'ida. Maimaki eng'ida. Eng'ida. Keji kang'ida. Mang'amaa olorere. Like seriously. Amaa tanakata tenadol tende wueji. Nitu taa kilotu ayiaya. Nemaayiolo sinanu. Nitu kirorokino. Kainko piiyiolou ajo kang'ida. Naitokini aoshoki esimu. Pole taa yie orfan ake tiamali. Ang'as ninye ajoki pole teipa olasapa inosita. Ang'as ajoki pole osinka. Pole taa yie oltung'ani lenkai amu atoning'o nakitupukuo najoki kainyoo tena? Nejo atoning'o ejo inturrayie entomononi apa elong. Oi pole oltung'ani lenkai. Najoki sie. Nabo enino. Ena toi nikitoni aisho esimu irorie. Nejo inyoo? Najoki nena. Aiteyiara ninye orgali kinosita. Naisho esimu irorie. Faith ejito dii itua. Ni cancel na akakata hiyo mara moja kwamba ishindwe kwa jina la Yesu. Ore nye entoki edukuya aata entomononi namayiana. Ocha nikwambie kitu. Ore iyie naira oltung'ani lenkai oita Enkai ewuei nelakwa. Ore nena tokitin pookin niimayie nena tokitin nikijo iltung'anak nena kima kidney stones ugonjwa kayiolo ajo ore kigira apa Enkai aitobirr. Because when I listen to your songs lelo sinkolioitin linonok enkima kake kewon lelo sinkolioitin aamitiki oltung'ani peemeer kewon keponu aitajeu nitoki aponu adumu. Naa kagira aomonoki Enkai peekintoki Enkai aisho grace nitoki Enkai ailepie olakira lino zaidi. Amen. Vile apa nye nikiyioloi. Nai. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show supa oleng agira airoroki enkolong etaata nagira aitoomon ena rishata sidai nikijo ene Mary Supet Show inspiring lives. Ore tena show naa kigira aing'ang'ana kigira anyok peekitum aitukuja oltung'ani loing'or ena kipindi oltung'ani otii abori oltung'ani odolta enaa meloito dukuya piing'or inkulie shakenisho orkulie tung'anak safari enye niyiolou ajo kila kitu ni safari. Ore pooki toki tiatua maisha it's a journey. You can never start from up, you will always start chini ukiendelea. Lakini ore entoki nikiure kira iltung'anak kumok eure iltung'anak kumok aiteru nimiyiolo ajo ore ake piinteru naa ilo dukuya. Kake teniton ajo kaure kanyoo naasa kanyoo eji hautaenda mbele. Kitii taata kiata osinka lenkai part 2
Osinkolio Stephen Leken kitii ewueji najito watu walikuwa wanamsema ajo huyo ako na wasichana, ore ele naa kore ake tenedoli wentito yoyote anasema kenyor keboita vitu kaa hizo, lakini alienda eshomo ninye dukuya egira aisiai olaituriani na akafunga masikio yake. Neeku agira aitoomon kigira apuo dukuya. Karibu oleng Osinkolio Enkai. Kigira aendelea apuo dukuya te part 2. Kigira aliki ajo ulikuwa umeenda Namanga. Nikipuo Namanga. Na enkito nikimpotoyie mwenye alikuwa na bad intention. Ore naa kitii town naipoto ena tasat. Ou amu ara tayari naa nanu sii openy tiang'. Ore paaliki ele marei naajoki ninche milakine amu ekinyor ena siai niasita neton kiyieu nimayian iyiok metaa milo. Najoki kanyio iyiololo nemayiolo. Nejo kiyiolo naa iyiok ilo tung'ani nikiyiolo ajo mee sidai naa ina esiai enye. Enyor ilo kasi. Neeku milaki. Kaa siai Enkai amu eton ekiya Enkai enaado. Kitu aitayu Enkai teine. Etii taa nkulie nelotu nibelekenya olomoni nelotu aaku oliatua laranyak iyiok ilaranyak. Ore atang'asa aitangaza alimu esiai enkiyama. Ayewuo naa natum entito nikining'uno nikinteru esiai eshoruetisho mataa kiyama kiimakita naliki irpastani lainei narikoki neyiolou niteru laranyak neng'asa adumunye enkiti kiyang'et najo ore esiai eleken arusi eleken etushukoki omeshomo enkaranyani nabo naa kayiolo nemaimaki nedumunye nitoomoni te kanisa te AIC te Kimana ninyototo ajo matoomonoki Leken amu etigilaki arusi enye neton ninye itu nye kias prewedding etigilaki arusi matoomonoki yeye nani alimwambia entoki natudumunye natudumunye naa ninyototo ninye nitangaza taata te kanisa baada naishori nafasi paaomonokini etii enchoruet ena amu emushirika ninye teine neliki nejoki kanyoo taata oning'o enaijo dii kaning'ito ele omoni nejo nyoo kitii yiok huduma neng'as aaku nitoki aibelekenya neji eyamita torbisil ilepua ina tenaduo kop enkop inyi matejo duo enkop ang' at that time amu ninye aton natii orbisil peejo irmaasai kara oloormatapato katon natii orbisil for 15 years. Nedumunye enkai toki najo enoto Leken enkitok te Nairobi eeta Leken enkitok te Nairobi naata nkera 3 o reverend lai ninye lainosaka reverend Mbidaki amu ore naa ninye entoki naning' torrono naa kaipot ake office ero kaning' eji inoto enkiti mudede te Nairobi naata nkera 3 najoki kilome opasia tenemutu tenai nayamisho naa kaaliki ore paarikoki paipotu aji najoki nene entito. Na sasa ulikuwa unasikia je ukisemwa hizi vitu zote? Hata entoki nabo naisho Enkai. Ore ake pooki toki nikiimaki nye tentorroni inoshi pining' ake ajoki iltung'anak itu alo nigerr osinkolio akweni njai ena period pookin nitu idol osinkolio ebaiki naa osinkolio egira Enkai osinkolio egira Enkai aitobiru amu kaaliki oltidu. Ore tenkinyakikot naa nena tokiting. Imagine iltung'anak nelotu aaku ore iltung'anak liboitata torperere ninche likintong'u enkata entoki edukuya. Neeri ena kerai naayita ore tenewueji kaajokini yani etodua piilo alo aputan enkang' olepelo amu entito taa olepelo tene nanepu ormarei omayiana basi. Ore ninye ilo tasat laa keureki ina arri ekeiro iltung'anak vibaya orkuyiaa lenye amu nkuyiaa lenye naishoo eewuo ninye airura kitaa ilchoreta naa oltasat laa keureki. Mee pooki toki torrono nasipa shomo tujurro kajoki oshi oltung'ani mintoki duo oshi aning' ajo etejoki Leken ena wena tooshokoki dii esimu ama naata amu ekiponu aimaki keji kang'ida kitiakaki king'ida oleng kang'ida oleng kang'ida nara too expensive
meeta olaranyani mimpotupoto leken amu mindimidimi atalak meinyang'unoyu melaayu leken tenelotu event. Hivyo ndio watu wanasema. Ekiimaki amu ekiimaki. Naa karrep aisho Enkai enashe tenkaraki metamayiana Enkai ilo osho amayian ake duo aotiki olosho lorkaputiei. Naa kaaliki ajo kanyoo paimaki orkaputiei naa kanyoo paanyorr. So neeku kejo ororei toorbisil eamita leken emalayai itayio ninye ena tito enkerai. Neeri enkerai eiking'a nemeetai tooloyiolo nanu ake oyiolo amu nanu orikito. Neeri enkerai eiking'a. Naa kigeri te Facebook. Epi. Neeri etii doi oltung'ani lairriwaka oishoo etii osikari onyorr oshi oleng jokes te Facebook oji meinyali esape. Lazima umekama cross. Naa teneitu tatalu meinyali. Niigerr comment paa kaajoki oltung'ani paa kejo oltung'ani enkiti nyoo ake ayioni amu meeta ile enkanyit. Kore doi apa ninye ilo otalunoti loolaitayiok amu kining ejo oltalunoti. Ketii apa ninye enatoki papa najoki. Na nakujua umetoka Lodokilani. Oleng amu amaa piiyiolo ajo kara oloolaitayiok nayiolo ajo kara olole Shinga mee oltung'ani likiyiolo kara oltalunoti loolaitayiok. Naing'orr ake najoki naigeroki ninye nalo inbox enye najoki. Iyie text oltung'ani ajoki nini? No comment. Wamecomment kwa comments kwa page yako. Haki watu. Kore apa najoki itodua doi iyie piinyiototo oltung'ani musimu ahomo sukuul nisume ninyototo adek intoiwuo ainei amu amaa tenikijo oltalunoti what do you mean? Intoiwuo ainei dekita mee nanu taata ediaki nanu tapala intoiwuo amu they are innocent metii ninche ine. Najoki madek ninonok amu kaata enkanyit entoiwuoi naa niata iyie niata ng'utunyi nirrag enkoshoke kake mikinchaya olong ake kitumo. Na kwani ulifanya nini aseme hivyo? Ama uliweka tu picha akaamua? No. Elde minyali duo tejo minyali esape tejo kore apa etipika empisha nejo kore etejo apa kore apa shilishil amu shilishil egira aicomment paa kejo taa oltung'ani kore apa ilo talunoti loolaitayiok ore ilo rorei naa irbisil ing'ua olojo ore piiba menye naa kemeino kai apa etii ai apa ninche etii aini amu metii doi oltung'ani oyiolo enterit ai. Metii oltung'ani oyiolo ntini ake oyiolo Wamboi amu enkokoi dii yieyio naa kejo oshi irmaasai kejo iltung'anak irmaasani pia Enkai empiris ake Enkai. Mayiolo kimasaa alang loopapa. Kake ore naa papa naa oseuri lapa laa tenilo enkang onkoko lino nikiwoshi awosh mpidok. Ina peekiyiolo yiok ena kimasai okiwoj kokoyo enkoriong ina peekiyiolo enkiti nikiyiolo peeton kindim airoro kimasai nabanji. Nikincho Enkai enashe tina. Nipang'u ororei ojo ore leken eamita emalayai. Aitabaiki taa mpidaki enkitok naata nkera uni. Yiolo iyie ajo kang'ae? Entomononi naiaidi te launching 15,000 netejo publicly wow enkaji aiwa nalotu mpaka enkaji enye enkolong edukuya naa alikuwa anafanya kazi daktari student naa endakitari te Kenyatta. Metaa ina Kenyatta hospital dii ninye ashomo. Naisho sinye entoki naata. Nitoki alo ajo. Oltung'ani ormaasani ake oipang'unye ororei nejo aata enkitok naata nkera aja uni. Najo oi etaa kilome. Ore kiasita okay miking'as aapuo harusi. Nelusoo nena atamoo taa nena. Nelo ina nilepu enkae. Now, how do you feel when everyone is attacking you? Nesiai Enkai itii. Ore apa entoki edukuya na atotona omatejo nchoo taaji kake pee maatumieki. Ore enkae ntoo matipika ndamunot ainei enewueji naatipika Enkai amu kama apa ina olong amanaa torbisil aoku enkare amu atookuo enkare tembaisikil amirr aas inkibaruani adung inkujit ama inakata mikiyiolo kanyoo piiroro ina olong paa ena olong aatipika Enkai toki nakata kilotu airorie. Neeku kaning ake enoshi naji nche iltung'anak kiok niipang' tena neeku ake nejia. Nirany osinkolio Jimmy. Ngoja nikiponu naa mataas harusi. Ore iltung'anak etijing'akita harusi ometaa compound epefe enkiti natejo malaya ni harusi ai wueji eletire nong'u.
paelotu ama kaji noshi kaata nkituak kayieu ake nelotu enkitok ajo nanu taa teetai amu kejo orpaasai kang'ae nagira aipinga oleng naa ketejo doi neenyu and I was very confident amu kayiolo naa kewon meeta tenikikutoni naaji wele dii akweni tenewueji ashu eetanya ake duo osotua ake king'arita ashu ebaiki naa enaang' interua yie aipirie auloo osiwuo loltilo nchere etii toki enewueji keeta ena toki ore ena ore ene melelek amu kishipa ama kaltepes daa lairorie kangeek airorie meenye ina irorie oltung'ani amu ama naaji tenilotu iyie nikirorie tesidai airorie oltung'ani ake otajeuo arashu oltung'ani ake nyoo tenkanyit enye kanyoo ketii entorrono tenikironi anya lomon metii amu kira iltung'anak nedumu apa olotirua orkitok Marengo nemanaa nelo ometadoi nelo Emakat nilepu temakat etejoki Magadi nilepu temakat ore entasat naatipika eng'udi osaen na temakat atodua naajoki enkerai ai kore taapa enkerai ino akitoning'o eji itaarate apa pole taa yie olonyorr Enkai kindipa taa aimata ore ninye eton itu kiyama aata enkanashe ai tenidol video ainei etii cousin ai entito emokinyo nilepu tiang' paa kebau town tene Kajiado enoshi nitaasa sinkolioitin keji Phoebe Molel nilepu tiang' ketaana enkang' enye tene naawoshoki namaniki paawoshoki esimu saa 8 ya usiku asubuhi ya mchana kitii stage Narok kimpang'ita nanu o Faith o Agnes enkanashe ai kipuoito Kilgoris entumo naawoshoki ilikuwa Thursday najoki Steve kaitii Mrs. Amen kaitii najoki atii Narok kijing'ita engarri kimpang'ita Narok aapuo Kilgoris keyioo ong'ae najoki nanu o Faith o Agnes nejo are you sure najoki nini mam kuna kitu umesikia nejo tenakata aimo sokoni actually I was sitting there alo aikilikuan kwenda kuuliza police station ulishikiwa nini eji ibung'aki ng'ole na enkaranya najoki kwani hujasikia Steven ameshikwa jana na alipigwa sana erita irpayiani okuni tene te Kajiado tenkaraki ibung'aki eeta enkitok oltung'ani ajo like seriously ama naduo nye naa tena peepeno nalotu ase malotu Nairobi nayiolo nkoitoi e Nairobi naa enkop nalala hoo nemekure ninye taata eetae ina amu etabaita irmaasai enaa sekoojon neeku misudori ake nisulaki looyioloi najoki mam aisho esimu irorie Faith arashu Agnes amu noona nikiboita nejo meeta haja so na tinewueji atiaka Faith kindipa uchumba taa kitii tenemutu taa naaji meke kiriamari oshi tungeachana na wewe mimi ningevunja hii urafiki najoki todua tine oshi na ore Faith meede kaemaki duo amu entito ataasa apa ntokitin aja atiaka Enkai njoki entito sidai naing'urayu sidai nenyokie amu karok nanu oyieu apa naisho njoki entito sidai naing'urayu nenyokie ore Enkai njoki oltung'ani laidim aibung'aki enkisiayiare ninye taa emanejai ai ore tenakata menye entoki nemeyiolo neji ena ore ama aisho naa Enkai entito sidai ore ena naa noshi kuti mulayoni e Nairobi nateimunye emulayo oshi naji emulayo e Nairobi mulayoni e Nairobi kuna mpisai ake ele kijanai inosita pee yani watu wakosi kitu ya kusema mpisai melau iltung'anak enajo naisho Enkai enashe amu ore apa ara orbachelai oata tenakata orpayian oata ormarei lenye ichangia oleng kukua katika jamii yangu oltung'ani taa naaji laa kajito naaji tenilo naaji neesaki duo naaji toki amu enkutuk ai najo neeku metii majo kaitoki atum likae natiaka apa naa atiaka naa apa Enkai nchooki entoki sidai naing'urayu na kayiolo ajo kitanyamali amu ni mrembo actually ni mrembo naa kitanyamali kake teneeku iyiok tiaji ore eton itu mikiata ewueji ang' nkajijik e Kong'omboa kitii naa kelotu oltung'ani saizi uko na kwako tamayiana Enkai nikitum siyiok ewueji tene teninepu tende teboo utauliza wapi mwenye nyumba adamu orkekun otijing'ua entomononi nagira aing'oru enkaji ya kukombolesha nejokini wapi mwenye nyumba naipang'u taata nejokinye sema nikusaidie aje nejo hapana sio wewe msichana wa kazi enopeny enkaji ing'oru
ninye enopeny teninepu iyiok amu kaimakita ekiimaki ake tenakata eetai leken ele lidolta neetai leken liang tenikinepu nanu te town actually tenaishopo anaa leken liang naton aaku leken liang naa tenaaku leken le event liyiolo naibelekenya aaku leken le event enatoyie arna taa najo ore ena arna nikigira yiok nagira iltung'anak aasar aing'oru tenemetii enkai ina arna my friend utambulia patupu naa ekira amu ekiimaki toolaranyak iyiok ilaranyak oonyamal tina nikiponu aas harusi ore harusi itu ipotisho kake etijing'a iltung'anak kajo ninye naata ebayieki harusi nataasaki torbisili naba nejia nejing olorere omaipang yani lotii boo irkumok alang lotii kanisa heponu aishakeno ore menye irkumok likiponu aoshoki nkaik meeshakenisho ore kulo oponu naa lainining'ok olaing'urak olaigerok loolomon paa tenilipuka ade embaye tenetii enatejo nanu taatoi tenakata naji naasimame tenetii ninyototo naa alimu peekitum entoki nikiya eetu taa inakata simui metaa keetai inkuti pishai metaa ekiyaitai ake cameras ilo taa leken taa lidolta ntae tendewueji ketii ewueji neelakua neimayie leken nelotu nemayian iyiok Enkai nikindip iyiok harusi natum sinanu oltung'ani litu aitanyamal ore amu aitanyamal osesen amu oshi ninye paatigire naitanyamal osesen oleng pii atang'asa atum entoki naji kidney stones naitanyamal oleng nimekuwa in and out of hospital for some years and then from there nitoki olalashe lai amuoyu meningitis nadumu te Kajiado eyieu eye naya Kijabe hospital neton tine for almost 6 months neshuku Enkai naitoki nanu atum chronic anxiety naitanyamal oltau oleng for years oleng naa ninye abayie ore ejito tine eetuo iltung'anak aajo leken akuna cancer olorere loing'ua Samburu I had a friend from Samburu naajoki pole taa yie olalashe kitoning'o eji kimbung'a cancer najoki hapana natum cancer naa mee mainyidie naa maitapaashaki Enkai nilikuwa na shida ya moyo na naipang'unye oshi peno eewuo mpaka eyieu alaikino bill naipang'unye peno naaretu ilaranyak kuna waimbaji walinisaidia wakati huo kina Tuko kina Merian Mungu awabariki sana na wengine tu nairiwaki nkuti donations enye nalak sipitali neng'oru enkiti bill natong'oro maidipa neeku taa atii ake nanu mara KMA center atii mara Kijabe hospital kaloito ake kake itu ake aing'ua Enkai menaa tenining ikijo tapalaki mataranya amu miyiolo ajo kai etainyala itoriani neeku ulikuwa umenyamaza juu ira ing'ui epi ategira oshi tenkaraki naa ina hali miindim naa like aibung'a tuseme how many years na kalo sinkolio apa ibayie taranya abayie sinkolio abayie album nkamulake papa naitoki aton nalotu aitayu sinkolio ojo Tomituoki ore taa inakata paarany Tomituoki indipa ataranya enkinyakikut ore enkinyakikut volume 1 volume 2 shilishil volume 3 and then kama biranya enkinyakikut tenkaraki iltung'anak logira ajo na bado watu ili trend ore enkinyakikut hata watu walikuwa naongea ore enkinyakikut paigero naa ororei oipang'ua otejoki te Magadi kitoorote apa entomononi etung'ayie leken enkitok iserit ake etaa apa olaiseroni etaarayie enkerai ormaasai etaaki duo enkerai sidai basi nemeji taa sababu ajo kanyioo etaararieki paa kaoshokini esimu enkerai ai itaarayie taa entito ijo kining'ito ake ejitoi najoki arai enake aisho esimu rorie ore Enkai naajing'akini enati taa naji aata enkitok naata nkera uni te Nairobi naa washirika la kanisa ndio ukaimba hiyo wimbo naiger ilo ore oltidu ketejoki atua mtu anaamka tu anatangaza anasema oleng arara mukorani ailepu te Narok ore nye paalo sherehe itomono apa yiok Pajero ebolito enkang enye ore paalo nanu olepakuo ilibidi wazee enkiti group orpayiani amu kaanyor oshi irpayiani ipoto baada ya mkutano aikilikuanishore nelo enkiti group ilibidi niende niwaambie niwatolee shati muone kama nibidi pintai shati
najoki aitaki ntae amu epoto naa naikilikuan naajoki lakini kitoning'o eji kitara mukurani nikiworu iropiyiani kitaremoki ilaras tenkalem eyieu enkai nikitushuko najoki woi tiai metii ninye olong alo ataluaki duo amu pesho tapala iyie alo atara nejo apaelong kibayie ilo omoni najoki aitau enchati nejo ai mintau nchoo naa peemeeta ai kilome entapala ormarenke amu likae etong'ua oshi taata enkop nchoo akeyie piining entoki toosho taa esimu nena ena namba etii namba ainei CDs ebore online toosho esimu ninkilikuanaki tiakaki Leken kanyoo nataase paaliki tesipata nikiponu eton ake inakata kimanya irbisil napuku aloito kanisa saa 8 maombi saa 7 naa Jumaa noolong enkolong osokoni torbisil najing olduka aiwuang'aki taata olduka nainyang'u credit e 50 bob ore agira scratch apik esimu naning etii ladies uni ormaasai natii siadi tinewueji naagira sinche ainyang'isho niteru aing'unyung'uny aaturia amu etodua naa ninche nebayie tosokoni paeji etaraki Leken enda wiki mazishi etua tenda wiki enokare paa kajo nainepu ntasati naabayie ilororei tosokoni lorbisil neitu taata nabo nejo oi niibung enkutuk niipang ake nitashe tesiadi niibung enkutuk aikonji etii enkae embata nanu tine egira aanyu mishori sinye ntokiting negira kundara aakurrisho tesiadi paa kajo taata shuka elukunya nainepu enaibung'a enkutuk iyiolo naa iyie siankiki ormaasai tening'asia ajo the minute naibung enkutuk aikonji tadua ina kibung'ata enkutuk enking'asia ninye nanu naishoo maigero oltidu nirany oltidu ajo naajoki naa najoki kainyoo natomonoki entakwenia iko nejo woi kanaijo kitoning'o naaji tosokoni tene etejoki kitaraki itua naa tenda wiki kinukari najoki pole taa amu nanu naa ele itodua sii ajo alolong'a maata enyamali nchoo ake piipuopuo sokoni engela ine entiaki ishu nelde etaa keyokini aajo tanyee ishu amaa naa olotogiroyie yiok asi ore ena kibung'ata enkutuk ena king'asia naiputukunye ena siankiki paadol naigerie naipang ake tinewueji nalo kanisa enkiama ore teipa nalotu nabolu Biblia nainepu Daniel olapa aitang'orok Daniel olaitang'orok paa kajo aing'or nainepu ilewa ooshomoita aapuo enkiguana nitumia time enye oolorikan oishooki aagelunore oltung'ani lemeeta makosa wali end up nejo Biblia nejo olaiguanani eyautu lelo aitang'orok nemetii ninche ake amu eyautua apa lelo tung'anak isirani metii duo ake ilaitang'orok lang'ole okuni otii olchani ero mpaka irmareita lenye pookin nejo lenkai nejo eyautu minosa irng'atunyo amu etiakaki Daniel shomo naa mikitokordua Enkai nekorduaki Enkai oltidu neeku ore isinkolioitin lino pookin keeta ake mbaa niima itu aelong arany osinkolio amu itaranya naa kelo naa karany nanu osinkolio enoshi kata atii abori kelo ninye nalaikino ainosa endaa peepuku osinkolio le Leken amu ore entoki nemeyiolo oshi nitu eyiolou iltung'anak ore esiai e Leken mee entertainment naa tenapal kenya eranyare etabawua enkolong ai ekeeya nikiacha uimbaji amu ninye entoki naasaki Enkai tenkop ore piitu aya etii doi orkekun nilikuwa suppose nife amu kaimaki kaimaki last year mwezi wa last year but one mwezi wa 9 2022 that was that was 2022 ilikuwa nife naa kaaliki kanyoo okay etang'asa Enkai aitau yiok te accident inoto oshi te accident kipuoito kiranyita mtego egirai airidu mtego osinkolio ojo mtego le Kiswahili ya full album tende wueji te Nairobi ore apa inakata producer lai netii ewueji nejo Kimbo oniwa wetu Thika so ore kitii ina super highway neikosea engarri enkoitoi kitijing'a Nissan kira iltung'anak 14 nikijing atua petroli natii under construction
neer nena mabatini neim enkerai niituny enkerai narikito ng'otonye neye teine newosh entomononi nelo ina anang sipitali kemera apa oltung'ani so alistukia ameingia kwa lane tofauti nanu nyishu hiyo statement ni panic ore nana na panic badala naroro engari break neroro eilata iyiolo taa yie pedestrian footpath kuna njumai natii neer nena mabatini nitawuaki yiok kira kokuni kimpoto osarge le Yesu lomaasai entumia ake osarge lenkai le Kristo amu keesisho naa ore itii batisho tadamu mpoto Enkai mintoki abuak mpoto Enkai amu intajo olorere nikijeu tenkaraki osarge le Kristo likimpoto nikijeu tenkaraki osarge le Kristo likimpoto naa nikira iltung'anak okuni nanu wentomononi ai olikae jaluo likinotote nikitajeutuo paikiyietuo ajo blood of Jesus Yesu damu ya Yesu nile naashiwa mitasho mbele yetu alafu watu wengine walikufa etabua hakuna meeta oltung'ani metii ninye olotorok olorika ditaraki osarge le Yesu kitejo osarge le Yesu ometa nelotu nitasheyie Enkai engari keitashe ake nji nelotu mutare ena mlango laa enara ketadoikio nedumunye tina speed either ilipuke arashu irrati oriong naa atua petrol station kake ore amu kimpoto Yesu nemitu yiok Enkai tinewueji ore pee kipuku tina Nissan nikijing orbaas aiendeleza safari saa 8 inakata ore pee kijing neen ele baas emergency brakes egira aitashe aipik oltung'ani torbaribara nedumunye Faith apuku tolorika lesiadi nelo alo aipony olorika lorkondaktai tidie musho lelo baasi le Nairobi amu yiolo naa oi anapata kumia itu nitawuaki Enkai tine ore mwezi wa 9 juzi taa last year but one naidetidet kigira taa aimaki ena toi naidetidet ore enkidetidet nanoto naa kainyo ake najoki entomononi ai tiaji yiolo ajo nilikuwa niende naajoki kainyo amu jinyo kiruto kaidedetua naa oltung'ani kiti oldonyo nainepu a lady and a man ijo ormarei orpayian entomononi neunore meta uni eeta entomononi enenye neeta sinye lele enenye naa enkiti uitoro onkaik eimita ore tedukuya ai nadol amu eninkolong'i are paadol inoomom enkomom edhahabu oldonyo osheta te dhahabu netii enkomom nijo noloshi taduo enoshi movie Abraham idolta ina uso sasa paka dhahabu enkomom natii oldonyo ore apake toolarin ootulusoitie peetumi entumo naji piiteruni imu naa itodua apake Enkai ena toki peipang'aki enkomom naiji naipang'u toldonyo naji enolesekendo torbisil teneshomo orbisil nipang'aki entumo saa 8 endama netii ilo osoi amu atodua Reverend Segel atodua lolo Paul Tuke atodua lo Mangura egira pookin ailepakinye nkaik enoomom nipang'u ake enoomom nekweni ning'unung'uni elukunya aikonji niimin enaa empuruo naliki overseer nifoomi imu yiolo ajo etaase ina toki eewuo abaya tenewueji tena sukuul najo tena primary PBS nelotu abaya eniare naa enoolong naipang'aki naajoki ilo kijanai entomononi enye neidia Kioo Narok 10 kilometers down naajoki tadua idia Kioo tening'oree ena remet peelo adany ina gilasi meeta yie entoki nikintoki amitiki ilo shumata nejing ena mlango esaabu kikeno taa naa ngorofani nooldonyo musima nadumu ake remet neng'oroo ninche nelaikino ore naa peediak nejo sisi wacha turudi kwa sababu yenye imebaki ni yako tu na kwa sababu hii imebaki wewe shika rusha ukipasua wewe utaenda wacha sisi turudi nibelekenya nibung entomononi enye enkaina neshuko ore inakata ore tenkidetidet naa kirobi ake nji enuku ake nataa kadolta enkop pookin etii abori atii oldonyo naabulu enchot pokira wenkiti oitoi oonkejek nadumu ake ore nyitu elamari nang'uraa ake nanu ena pere naduaya ometadoiki enaduo gilasi empolos aiteje pa entoki narok Kioo Narok
nedanya. Ore ena nadanya naajoki ilo kijanai neshukunye, yaani umegonga. Sasa wewe vile utafanya wewe unaenda, wewe unaingia mbinguni direct, hakuna kitu kingine itakuzuia. Najo ore amu etaa kaloito ndio matigira aimaa sii aromorom kulo donyo napaashinye ina kiti oitoi nagira aromeromisho. Nena taa ina suntai ya sahabu, naona nena ajijik ya sahabu enkop nitu elong nanu adol tenkishui ai. Nipang'u enapa koomom naipang'ua toldonyo lo le Sekendo. Ore tena rishata mee enkomom naibor, enkomom e sahabu. Niiput nitoip kuna ajijik aipang'u. Etiu naa enaa enipang'u enkomom escreen tena suntai. Nipang'u ake naing'or naikunaki inji paa kaajoki te Kiswahili sio leo naning'ishoyu. Tenemut ng'ole atiakaki karibu ingia kwa gate nadung tau teruat. Najoki nanyorita ake najoki entomononi eton eeta yiok Enkai enkolat. Najoki kanyoo, yiolo ajo kagira naaji aye nainosaki pooki toki niirut. Najoki kake aishoo Enkai enkae rishata. Amen. Maape edukuya esiai Enkai. Aishoo Enkai hakikisha ajoki eton taa ibikito metaa eton ibikito. Atogiruo kidney stones. So kidney stones ulipona? Pi. Na hiyo ilikuwa chronic what? Chronic anxiety. Akawosh oltau teruat metaa ore kiboita entomononi kening unasikia oltau lai teruat ewoshito. Awoi taadoi metaa kaaruko enkare tosesen, yiolo oshi suakaki enkare for years kake nelotu Enkai, yaani ilikuja mpaka nikasahau. Najoki entomononi kanyoo taa apa nataase, ijo dii kamuoi apa, what happened? Amu eewuo nejing'aki Enkai baada nairarasaki ninye nejing'aki ometaa mekure ninye adamu ajo kamuoi apa, etaa sasa enkatini. Neimiaki Enkai leken ine. Ore eeritai leken naajo netiu leken enatiu. Neji wasak. Neji kang'ida. Maimaki eng'ida. Eng'ida. Keji kang'ida. Mang'amaa olorere. Like seriously. Amaa tenakata tenadol tende wueji nitu taa kilotu ayiaya nemaayiolo sinanu nitu kirorokino kaingo piiyiolou ajo kang'ida. Ketii doi loewuo nairorie naajoki ore nanu entoki nayiolo eng'idai entoki naji eng'ida ore eng'ida tormaasai amu atubulua taa tiatua irmaasai ayiolo entoki naji eng'ida. Naa tenikigira tenaa ina damunoto iyata maata nanu. Mee dii pookin, maa ore ake peeku etipika Enkai oltung'ani ewueji naa inakata neji neng'ida, newuasa, menya indaiki oltung'anak, kemenisho. Ore ninye entoki naiba tenkop naa entotoni ake irmaasai iyiololo naa entoki tooshoki nena siare, tooshoki empiding nikinyororo nikipalikino nikijeu ake nikintoki aapuo dukuya. Kake mikintodol aikata ormena. Ore ormena ninye laisho maigero osinkolio ojo mimen ake oltung'ani amu kidim Enkai atudumu. Ketii apa oltung'ani likintodua ormena? Exactly. Naa olaranyani. Kaatooshoki esimu naajoki mikidop sopa. Amu ketaa naa keji mikidop. How much do you charge? Jehova. Kwa sababu eton naa dii itu baiki ena standard ang. Oh yes. Kwani standard inapimwa aje? Tombenia wimbo yako simesikika? Nimesikika kake mimi eton naadi abori, eton magol tembene. Embene si? Yes. How much do you charge? Because bado hujafika, mnijeriko na Kiswahili, bado hujafika standard yetu. Nakwende the first call nang'amu painyororo. Nakwende najoki naona ningira na tia fulani. Imesidai ena. Najoki Enkai, Mungu nakushukuru kwa sababu wewe una standards. Tenemutu eta na ore shi entoki nanyoriki kiande najo kama ningepelekwa sokoni hata ng'ang'a ameongelea. Nani anasema hivyo? Kiande. Kejo Kiande nejo ng'ang'a. Tenemutu awajo sokoni ele anaata mainyang'unoi naa nejo hiazi nanu ajo amu ara dorrop narok nitoki aaku arasas nanu ormenari tenkaji ang'. Neeku madup inyaaki duo sokoni kenyanyuk ake yiok Joseph le Biblia. Kenyanyuk amu kajoki ake amu kenyoki apa ninye naa sidai. So nelotu naajoki kanyoo intalaku tenilo event amu itu baiki standard ang'. Ore naata ninye ena rank na 50-80 ejitoi kegol olekeni.
metamayiana Enkai olosho lorkaputi. Amen. Ore ejitoi kegol eken. So uliendanga hiyo event ya huyo? Ngoja. Elotu doi. Wala laing'urani le Mary Super. Nikiponu. Najoki maata nanu enyamali Kenya utaitisha amu olaranyani kitok neeku kayanyit sii. Kenya uko nayo tu. Entoki akeyie niata. Najoki te English is 15,000 okay with you? Najoki yes. 15? 15K. Inakutosha? Najoki inanitosha sana. Mimi nitashukuru sana. Yiolo ajo kai kipoito? Mashuru. Na engang kipuo? Engang embungei inakata East Africa. Judith Pareno. Ore Judith Pareno ketejo nye paing'oruni naa nkera naatejo paing'oruni mam tutafutie mikidup akuji eokito shai peelotu mikidup arany ilo sinkolio. Neponu ninche laranyak lang. Ainyora nanu mapema aton metii inakata orbaribara olami lemashuru orbaribara metii inakata olami. Nayok nadumunye torbisil ore saa 6 atii kwa Judith nairoroki mheshimiwa kitabautua karibu oleng karibu alikuwa na busy. Shai apa eokito enkishooroto enashe piitae inakata embungei ya East Africa. Kajo apa inakata ya. So niteru entumo. Eponu ninche laranyak lang nebau naa saa 7 etabautua neranyi ajoki taa nanu fans najo duo mekure iyie erany ajo karany ake nanu kanyamal oshi nanu maidim akwetiki entoki nche akeyie piitu kiliki enaas naton aanyu amu nkaik inonok natii nemayiolo ninye ena tasat esidai ena duo openy sherehe tine taade epuo mbaa kunyo kulie amu ajing ara olomoni napuku ara olopeny enkang kitong'o orkeju anyoo naa neewuo ometaa ore orpayian le Judith naa olayioni lentito ang nimikiyioloro neng'as osotu ajing'u paa keranyi naa nidipi noona taake nkera mheshimiwa Pareno wanangoja mikidup yao jioni taade alotu mheshimiwa ajoki leken yiolo taa ajo meena kaata kias amu noona nkera naitanyamalita nitu duo iyie erany newaki vyombo nidipi entumo amu etijing'a na politicians program apa entorrono kake ishooki ataranya duo kuldo kulie aranyak nanu ake etung'ayioki yes nejo naa nkera paarany apa ajoki mheshimiwa Judith kama ata nkera yei kaingo matijing aji tene indim ataranya metii vyombo najoki kalo duo maape awosh nkaik amaa naa nkera nimishuku entoki natejo enkerai peeshipayu sinye pening ajo atii duo osirua ashu ewuo orfan lai nalo nainepu irpayiani etootoni te sitting aanyu mheshimiwa saa nabo taa enteipa inakata paa keji mikidup karibu neponu nkera kujeni nipona mheshimiwa nkera wotu aya najoki mnataka tuimbe wimbo lowa papa ndasowa ipa entang'amakaki ele sinkolio amu noona nkera naayieu nining osinkolio lenye enkata edukuya nikitoosho mikidup anaa loshi otii fellowship arany mikidup naa irpayiani ojo mikidup amu mayiana are nolotu naa ninche peeshipa de kuna kera naisho Enkai enashe amu ata eshomoita vyombo nebaya enaduo kumbe nalotu ayiolou ajo nkera naipoto nelaki yiok ore paashukunye paalotu alo bisil itu rany Brock nye olaranyani aishooki nanu mpisai nayia lulung'a aishori sininye nikindapasha naalotu naitoki nikintoki aing'oruno o Judith Pareno kibayioro last time te December te harusi ketii dii ilo sinkolio ina video ai ng'ejuk tanakata enkata ai etii enkata ai entasat namayiana oleng na Mungu ambariki sana nainosaki nikiponu aaku osotu kumbe olayioni lentito ang doyama naaku olopeny anyoo enkang etaa tenalo nye nai mashuru peening entasati naang aja atii ore olarrabal ainosieki nilotu nimikiwoshoki esimu airoroki na Mungu awabariki sana so nalotu nashuku naji ing'or Biblia nainepu olikae otejo kewon oldia kanyio ijoki olaiguanani oldia laijo nanu keji Siba mimen ake oltung'ani naa ina toki naishoo omom te Sankok paashomo mpaka enkang enye nairrag nanya endaa nairrag ewueji sidai nikitoni aanya lomon o mheshimiwa Sankok. So kama nata joki irmaasai you are affordable amu metii naa lelo lojito oshi miindim aipotu leken amu keeta ekekijing ine ore entoki edukuya
entang'asa entayiolo ajo kanyioo doi paarrepita irkaputiei. Ore olosho lorkaputiei naa olosho onyorr eranyare. Atamanayie taa tormaasai. Olosho lorkaputiei naa olosho onyorr eranyare. Enyorr enkisisa oleng. Nitoki aaku tenedol ninche olaranyani otoning'e nenyok aasishore olenye arashu olelikae osho. Ara nanu oloodo kilani. Kake itu aisho oloodo kilani oltiren lai arashu irmatapato latubulunye half of my life, itu aisho esiai naba enaa enaishoo orkaputiei naa noolo metamayiana Enkai ilo osho. Metamayiana Enkai entomononi naji Peris Tobiko, kanyorr ina tasat pesho naa kajo metamayiana Enkai. Metamayiana Enkai Judith Pareno, irkaputiei taa dake lelo. Amu nyoo, iltung'anak lelo oirishaa induat olaranyak. Naa lashumpa, tenikincho esiai, lashumpa kajo nanu irmusungu lemeiborr. Meetai ngoja nenda ukulie. Lashumpa lormaasai. Kesafii isiaitin enye. Wewe jitoe shomo. Ore paarrepita olosho lorkaputiei, ore inakata adamu orkekun laishoo orkaputiei esiai olapa musima. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 Januari. Kikindip ake enaang' nikipuo endaa, nikindip nikipuo endaa. Kitii taa siinye naitamanaa irkaputiei, meeta dii ewuei nemayiolo torkaputiei, tolosho lorkaputiei. Ore torpurko, tenashomo wuejitin orpurko naa kajo wuejitin are. Ore tolosho lai toltiren toloodo kilani, the first person amu Mungu ambariki laitoomono nanu oltiren naa te event tapala kanisa events. Naa oltung'ani ojo Gideon, orkijanai oji Gideon Saruni eeta launching enye. First person laitoomono naroro loodo kilani naa tenkaraki esiai naa Gideon. Mungu akubariki Gideon. Naa aitoki ore te kanisa nitoki mheshimiwa Matinda former MCA Matinda ofan lai lokufa na kupona. Kaitoomon shereta naitoomon ekweni naa kaalak. Naa tenajoki nyamayieu naa kajoki hapana hii ni kazi. Naa kayiolo ajo ore oshi ilo studio mikintakini pesho. Ekalaita impisai ilak. Mungu akubariki mheshimiwa. Metamayiana Enkai oltung'ani oji Henry Meikan, the first person pai release the first pastor laitoomono kanisa ibada. Ajoki taa karibu ibada. Tolosho lolo iltung'anak aja lelo? Okuni. So tenaitoomonoki toloodo kilani naitoomonoki iltung'anak karibu ata sii orpastai laa sidai tenaimention amu oltung'ani omayiana. Orpastai ole Mbatita. Mungu ambariki sana. Mungu ambariki sana huyo mchungaji. Naa etaa lelo iltung'anak oomayiana amu aitoomono. Naa kulo pookin amu ebaiki naa iltung'anak lootiakita. Ore paarrepita irkaputiei enkitoomon entoki edukuya. Kiibung' irkaputiei ilaranyak oolenye ooleikeng'a. Itoki sii aata eetai irkeek onyokie ninche olosho liare lajo metamayiana Enkai amu aitoomono. Ore inakata etii iltung'anak otii noo 50,000. Mary wacha nikuambie, ore nanu mpisai e music nainosa, ne event te music naa Diana Daido etii Radio Maa. Paitoomon Enkare Narok peekipuo road show naa laki 30,000. Nena pisai e music nanu ainosa sidan enkata yare amu ore enedukuya naa te serkali olenkedienye mpisai nainosa te Kajiado County te county ang' naa mpisai 20,000 naimua the current senator Mheshimiwa Seki. Nakata ninye laishoo esiai. Ina nanu esiai nataasa. Itu nanu aitoomon county abayie nanu ninye enedukuya naa ninye ene musho. Itu alang'u aitoki aitoomon. Te serkali olenkedienye 20,000. Lekeng taa ogol. Ore mpisai nainosa sapukin ashu kumok oleng nainosa naa naiteru arany naa Ng'eno. Ajo toningo apa harusi Ng'eno. Ninye laata laa 50,000. Itu alo nanu abaiki nena pisai ore paishori basi najoki penyo Carol tourist. Ewueji eng'orroi amu I have 50,000 in my pocket. Keep people and you are saying that it's expensive. Ore leken. Oh my God. Ore toorkaputiei paitumia irkaputiei ina rishata pookin 5,000. Ore oltung'ani oilepa oleng tesipata Enkai naa tenimanaa tenewueji kilikini naa 10,000. Naa entasat oshi naa kajo maate. Maate Mungu akubariki sana. Kayiolo ajo kintodol iyiok inonok ena video. Ninye naalak 10,000. Mungu metamayiana Enkai entomononi naji Katete Nairowua oloodo kilani natii atua ena county nataa emayianata. Kajo oshi nemusungui nemeiborr. Amu tenikincho esiai bora akeyie taasipani.
ore leken naa oltung'ani laa kelo ewueji kelo naarri naajokini eetai taa lojang'ak kulo ojang'ak oitung'ie kule ketii iltung'anak naa naajo kaata ninye kanisa na naajoki umaisho 100 saai najoki maroro malotu siwezi malotu kanisa ino netii oltung'ani tanakata ore dii kitii ena siai mikitii ake duo amu kekitabatakinote ore ilo leken etii ena siai mikianyuk alotu aaku entertainer kagira nanu aishooyo entoki ikeng'a ore paidip kilo naa nikinepu netiu enaa oloshi tung'ani otooko olchani karewa kaikerikeka mayieu mamusa ade paai release entoki naata paalo aton ilo leken naa ore ijito yie keng'ida leken arashu ke expensive ore leken mtu ama 5 mtu ama 15 tenashomo oleng nena 20 najo mikitamayian Enkai itu nanu yes itu nanu mikidol tendewueji agira nijo kaata aitoki torrono no tabaiki ake Aisha keji Silu ni shahidi Silvia Naini Mungu abariki Silu barikiwa Silu aikilikuana ina swali ore pee kindip show juzi tu pairelease na video ngejuk najo Enkatai naajoki te message atayiolo taata leken litu akata yiolo kebaa ormarenke oshomo ometaa keyiolo ninye neme ninye ake hata enkai tomononi lekake nikiroro orpastai otii enewueji Mbukot atayiolo taata ajo kuna leken tumeishi kusikia na leken mwenye nimeongea nao ni watu wawili tofauti amu kaaji ikilikwanishore nainosaki nanu ntokitin ainei pookin enetu ore jito yie kagol I'm very cheap by the way I think I'm the cheapest celebrated artist tormaasai lemitalaku ntokitin amu kelo nadamu amara damu ore ormaasani tenanyamalu naa nyara aishiraki tenanyamalu nalo aishiraki naitalak iyie enaa Nairobi nanaatu naibung'aki muziki adua kuna hoteli Nairobi amu tenikintoomon naa loreri ashu nkanisani Nairobi nikilaki at least 10 20 30 nepuo Nairobi kake kolosho lormaasai ore nanu music Enkai ake tadua enai apa orkurrok lemukate wenkiring'o tedekenya oteipa ilo kurrok laitotito nanu kewosh oltung'ani kaidim oltung'ani airriwaki 50,000 from US I have friends in South Africa I have friends in Dubai I have friends in the UK I have friends in US naa kelo ninye ake duo nejo oltung'ani Mungu akubariki na nanibariki na hiyo nalo taisere naitoki osinkolio ore ijito yie kalo kanisa ore nkanisani kegira nye nkanisani Mungu atusaidie churches keerita yiok nkanisani yiok ilaranyak keerita yiok kegira aibooki yiok aitanyamal yiok amu one etaa tenilo kanisa penyo ninche nikimbung Enkai naa amu kejo etonyorra ilaranyak impisai entayiolo sintai naaji Enkai entayiolo ore tenalo studio ore inakata pairekodera sinkolio ore sinkolio lai tenairecord osinkolio obo naa 10,000 itu taa ipotu lunch metii lunch tenaatoriko kama vocalist naisho na lazima paisho lunch naisho fare metii teneeta ilo sinkolio mistakes paitoki ashuko alo booth aitoki aibung microphone record ama I add any vocal I have to pay extra 5,000 on top of that 10,000 paatumoki taa peepu shilishil ilitoka baada ya kurekodiwa 6 times kaanyor 4 times peelotu aaku ilo sinkolio litonyorrayu ore peepuku shilishil nelotu aaku the first song ever sung in Maasai language otoosho 1 million views te dunia mee te Kenya tormaasai pookin worldwide mikijito taa the first Maasai artist ever aliyewaifikia 1 million ama 2 million no amu ore oltung'ani olaranyani the first artist orikito yiok inakata naa Paul Siria kake osinkolio naa le Kiswahili lo neeku mikinkenu amu the first Maasai artist to hit 1 million in the world tormaasai naa Paul Siria ore osinkolio le dukuya kake ore osinkolio le dukuya otaranyaki te Kimaasai nemeshula Kiswahili nemeshula ai kutuk enkutuk ormaasani otabayie otooshe million le dukuya te dunia naa shilishil naa turingi bado nikushukuru Mungu
Nikushukuru Mungu. Neeku ore oshi yiolo joito ore lekeni mu expenses maitoomon tafadhali maitoomon ele singa lenkai mai support umesikia ketamoyia na ina peetigire and by the way you are coming back. Epi I mentioned Kilgoris, I mentioned Reverend Ojo, Reverend Nakola, ore ilo payian naa oltung'ani laa tenaajoki wou namaisho mpisai wou tuurukunyaki wou naa kalaki kasioyo amu orpayian lenkanyit, orpayian omayiana naibung'a inakata eton aata mikidup naa kanyorr amu olashumpai obo loolashumpa likiata. Naa kanyo piijito kisha igira aisudaa enkarna. Ketii ilaranyak kumok loong'uarita fame. Okay, my favorite place naa ore olosho lai favorite naa toormaasai naa Irkaputiei, ore a favorite place naa nanyorr aitembelea naa kai-enjoy tenatii naa Kilgoris, watu wa Kilgoris Mungu awabariki sana amu itaa esarunoto emayianata tesiai ai. Nikiponu enkarna. Ore shida enkarna ena naji fame. Wachana na jina. Tafuta mwenye jina atakuletea jina na jina itakuvaa kama vazi. Ore enkarna teleken tenaa inapu tanakata oltung'ani netii entukutuk teneteta taon ashu aloito toonkejek ning'asia hata hii jamaa anaendanga miguu hii jamaa Oi fame. Hii jamaa ngai ala hata unakunywanga chai na mandazi. I'm not from Jupiter. Niko hapa. Mimi ni mtu tu kama wengine. Tenikidol tukutuk. Haya. Tena kedol tukutuk. Wewe ufai kukaa kwa pikipiki. Mikidob aisee bana. Wewe umeimba bwana umejulikana. Nimejulikana yes. Kage sitaacha ile maisha ya kawaida kama ndio means niko nayo. Sio lazima niwe niko kwa gari ndio upate kuniona kwamba niko juu ama nitambulike. Hapana. Akaibana nyangarna. Mahali jina inajenga, mahali jina ni nzuri ukiingia hizi maofisi kubwa Nairobi. Tanakata time anara limuna paajing Nyayo House. Hako ore toltiren tenikidol nyaata empanga aloito adung'u enkiwei nananyor paashe. Nikirem enkaik enkop amu ing'asia. Mijo duo nai kiidim leken ataasa ina. By the way, ore esiai naasita as side hustle. Ore entomononi atipika apa entomononi nkukui kanyor eramatare oonkukui tangu apa pelotu olameyu napa nanu napaasha enkiteng najing elukungu. Anyor elukungu oleng kake kuna oonkiri. Apikaki oshi mpaka nkukui 300 naa inesiai amu ore ninye naa enyor ninye anajua kutafuta market. Kake tenikinepu tenilotu ewueji ai tenakata ata naata ore duo peekiwoshoki tedekenya katupukuo tolale loonkukui naa katon tine wueji mpaka tenajing saa 1 naton mpaka saa 2 kamili agira aing'uraa nkukui ainei ajo kaa namuoi kaa nemairorie kanyor ina siai oonkukui. Ndio side hustle. Side hustle napikaki entomononi mimanage ina. Ore nanu naa esiai nina focus na music aata sound system. Noto na Kiande your role model. Ore tanakata kaidim nanu aitashe te crusade ama ake duo najing ake osokoni naisis Enkai kincho sadaka waitu naisis naidip nashukunye nalotu ashuku yomba ine store. On top of that I think if not I'm the only Masai who can recoil a speaker irudishe nguvu zake vile ilivyowekwa na mashini. Kwa Masai. What is that? Kanyina. Tenepejo speaker. Oh speaker. Kulo speakers le kanisa enyor no ole ngari kulo loongari. Entoki pookin napejo. Tenepejo kaidim airikoila naa kairikoil dolta. Meere kajoki nenda kukuje amu kanyor nanu entoki nasila. Neeku ntobir. Kaitobir ina naa kanyor. Tenikinepu tiaji aarita nguluni ayiolo nena guluni pookin nayiolo sizes e voice coils pookin kaing'or ake naipim najoki hii ni 75.5 hii ni 44.5 paka yoshi kiyakinyeki speakani kwa plot yetu tu hapo. Kiata story ni weji ata nkaraka naitini oyata duwe ni asi. Yes, ore atii music kake tenalotu naladake nanu side hustle. Ekinepu atara duo enterit aishopito nkopiyiani nyoo slippers miyiolo nye ajo meyiolo tenilo pila ajo naenda kwa lekeni haujulikani sijulikani haijulikani kwa lekeni wapi. Mwenye anajulikana ni Faith. Ukisema kwa Faith utaletwa mpaka kwa mlango.
lakini ukisema Leken na utaambiwa Leken ni nani? Hatujaisikia hiyo jina. Unataka kuficha kabisa. Ore entoki naikuna mayieu amu kuna ketii iltung'anak sii ometaa kaure naalam amu ailepa. Kumbe ayewuo ayiolou ejo oltung'ani ekindim oltung'ani teniming'or oltung'ani ekindim oltung'ani atudumu ore pee kipik at a certain level nikintiak nedanya. Naa teniming'or naa ikijing' enyamali. Ninye naanyoki ore enkarna kenyamal. Tang'asa ng'oru olopeny enkarna peeyau ninye ina arna nikinchokoki enaa orkela. Amu ore ake tenikilepie ninye naa ikimbung'. Tenikilepie ninye. Empiris enye nikiret. Nare piining' aigero osinkolio ng'ejuk tenakata laidipa laa nimebaki tu kwenda kwa studio tapala akeyie mataranya amu ninye ake litu aitiak. Ore aarikino tung'ani naa adamu ninye amu atisira apa toondapi oonkaik enyenak. Powerful. Huyo ndio Leken. Wow, so kama kulo aranyak oing'oru fame unaona egira aara irkulie surely. Mimi naonanga sometimes ore iltung'anak oiruki Enkai nemishaa nikiara nikintodolu mishaa tenimbana oltung'ani yes kifaa naa kigira represent Yesu tenkoitoi sidai. Mekigira iyiok ilaranyak akurto nkonyek naa lootajeutuo. Anyorr amu oltung'ani otajeutua alo agira airorie oyiolo esiai Enkai ajo mipasu eneera ilaranyak. Naa nena naa ntokitin maatoliki amu atijing'a nanu ine. Atijing'a doi apa abayie olarrabal det ake ororei oilepua tende wueji te Emali nayiolo olee oimaka wenkerai naboitare eimakita ina story nayiolo studio naimakinyeki naa entoki ina naa keibala pii. Ororei otejo Stephen aliacha uimbaji huyo jamaa aliisha na siku hizi anafanya kazi kinyozi. Na huyu mtu aje alisema kwa studio? Ebi. Oleka aranyani omoni wenye studio ikilikwanu. Ajo kore tapa Leken, jo Leken amenyamaza. Lakini hajasema on live. Yaani studio kuna music. Recording. Paa kejo obo a very famous guy anyway. Paa kejo Leken huyo jamaa aliisha. Na you can imagine Leken anafanya kazi kinyozi. Usidharau mtu. Kwani wanafurahi venye maybe haujaimba na hujaimba juu you are sick. Ngoja. Meyiolo ninye nyajo kainyoo nanu aimareta. Nemeyiolo nyajo kanya aimai. Kenenya engerai. Ama tenera enikinyor anyor pemikoshoki esimu ajoki juu itegere. Kanyeri ara no oltung'ani lagira aikilikwanu na kayiolo ajo atakufollow na atakutafuta. Toninio, please come back. We still need you. Toninio, shagenisho. Toninio rudi kwa music. Tafadhali, tunakuomba. Ulichangia sana music ya Kimasai kusonga mbele. Oleng. So, na inakimpaswa. Imagine, yakini hapo nanu comment, hata secular. Ure ndo mara ngasa idipa natoi. Nejo, huyu mtu siku hizi, huyu jamaa siku hizi anafanya kazi kinyozi. Sawa. Hata kama ni kinyozi by the way, kinyozi inalipa. Kinyozi inalipa sana. Sijafanya na sifanyi, lakini najua kinyozi inalipa. Mimi ninaweza kaa bila kupata 1000 a day. Lakini yeye huyo jamaa anaweza nyoa vichwa na apate 1000 including yours. Wewe mwenye unasema anafanya kazi kinyozi. Na kuja kwangu ni kunyoe. Piru moja araji Leken anafanya kazi kinyozi. Hata kama ninafanya kazi kinyozi ni kinyozi ni side hustle yangu. Mimi sina kinyozi anda yolor Maasai. Ore nye Steven na keera vyombe nyana na ara sound na kore site nira kanisa na nyele mic. Ore Leken kema speakers entoki pookin imagine engineer lelo speakers yao nemedinya kidu engineer kaitobir doi nautaki entoki napej. Ore ntokitin pookin ormaasai tenelotu ormaasani ngoru lo nkaitole iltung'anak lelo laa kivyombo naa rikelotu ake najoki shomo akeyie tushuke ena toki tushuke ena wena nibik mee ntoki nikintanyamal. Kiare taa akeyie kake apik ara nanu ntokitin naitaasita okay. Nikipuku laranya ikiti nikipuku te kinyosi nitoki aitokini awoshoki esimu pole raayie orfana ake te Emali wang'as ninye ajoki pole teipa alasapa inosita ang'as ajoki pole osinga pole raayie oltung'ani lenkai amu atoning'o nakitupukoki najoki kainyoo tena
nejo atoningo eji inturrayie entomononi apa olong pole oltung'ani lenkai najoki sie nabo enino ai ena toi nikitoni aisho esimu irorie nejo inyoo najoki nena eteyiara ninye orgali kinosita aisho esimu irorie Faith ejito dii itua ni cancel na akakata hiyo mara moja kwamba ishindwe kwa jina la Yesu. Ore nye entoki edukuya aata entomononi namayiana. Ocha nikwambie kitu ore iyie naira oltung'ani lenkai oita enkai ewueji nelakwa. Ore nena tokitin pookin niimayie nena tokitin nikijo iltung'anak nena kima kidney stones ugonjwa kayiolo ajo ore kigira apa enkai aitobirr because when I listen to your songs lelo singolio linonok enkima kake kewon lelo singolioitin amitu oltung'ani peemer kewon keponu aitajeu nitoki aponu adumu naa kagira aomonoki enkai peekintoki enkai aisho grace nitoki enkai ailepie olakira lino zaidi vile apa nye nikiyioloi nai etii orpayian lorkaputiei orotona Kenya niing'or esiai ai te kanisa e Reverend Shasha na familia yako Mungu awabariki niing'or ake nye esiai nebau enkolong enye nairura kumbe atajiwe namayiolo nanu airoroki oshiake kajo naa iltasati ake le kawaida niipanga ormarei the best trophy nanoto te music nipanga ormarei olosidan keji olosidan inewueji naa olturoro nipanga ormarei lenye niidip pooki toki paa kaoshoki Reverend Shasha osinga Mrs. Yeso kaiti kiata do ormushirika lang oirore oltasat oirore najoki woi matumoki amu kaata event naloito inakata enukari ninye nejo tafadhali kaomonou amu tenilotu naa kitagol ilo marei amu ore apa ele tasat peereten piitanap enkang netejo apa mayieu nishiri naalikino lotu arany tesiai ai tenukaroto ai kebai naanyit aisapuk paidol taake yiok kigira tenewueji meekinyamal nemeking'ida keeta ilchafui limikiyieu nikitoni ailare amu kiata entoki iking'a kigira aidip kiata entoki iking'a kanyijoki laranyak mikintoki ara entapal olarrabal aatiakaki nanu atoosho aikilikuanaki ajoki aatiakaki tena Titikas amu kajo nayiololo Titikas najoki naitetee oleng jitena oleng naishooyo 50,000 peelakuni itu aelong niyiololo taa pookin entoki nataasa Titikas amu itu ikopie esiai ai audio video nemeeta enajoki ilo payian amu olee keeta akeyie enkai eseseta keeta Titikas enkai enye naata nanu enai enaa nabo iyata di Biblia ino naata enai ore dii nye keji Koran o Bible kenyika keeta ewueji kibung'a naa keeta ewueji nikiriamari pookin olchumari enewueji ake Yesu kiponu aorore tenkaraki naa ina kake enkai nabo kiseremeta laaranyak tapala mintoki don't just be an entertainer mintoki aton aaku oltung'ani la enchipai itii amu enkima sana epaasha kule siang'au nairo tolorien osiang'au nemeiro kepaasha nena ale tening'obua tenikipikakini shai tang'asa ng'oru olopeny enkarna amu kintoki orkekun king'oru ake kintoki ashukokino ntae airorie ematapala olarrabal njoo paa adumu enkai mbung'aki enkaina I wish tenaa keton aata time ore secular egira secular aironyaki yiok enkutoto egira secular aironyaki yiok enkutoto naa kanyoo paajito nejia ekanapa ninche entoki edukuya teninepu tanakata event naji ene secular naa kejing nitaikino mpisai teneera majing'aki nanu olarrabal amu au ni secular kake kesi inaasita enyokita imagine mimi ni wa gospel na utanipata nikisikiza wimbo ya Lemarti naa kaienjoy ninye oleng huyo jamaa ni jamaa amejipanga na ni wa secular ako sawa etii orkijanai oshi taata ile bonyokita pongezi sana leshao pongezi okay mainini duo nanu ore singolio lainining naa kang'asa ayiolou ajo kanyo rijito ele singolio paing'uraa naa kainining aton daa kaigurana reggae nobody can stop reggae remember me otanakata tenikinepu tenkaji ai kaiguran amu huyo mtu ni role model wangu neeku laaranya entoning'oki amu
meeta enilo eropeny netejoki apa mongo impere Enkai niarr olaisimani. Tapala olarrabal, just focus wesiai apa nikimpoto. Tenesipa impoto tapala taa loipoto ate agira aiteru oltung'ani opoto. Tenesipa impoto esiai Enkai. Eyiolo Enkai ajo iyieu embakit enkurma, eyiolo Enkai ajo iyieu enkare niwok, eyiolo Enkai ajo iyieu esukari, kake ntabai taa ele rorei otejo entang'asa eng'oru pee ebaya enkitoria piitum enkitoria Enkai atabai neng'oru ninye nenyamaliki ninye taisere. Toliki irmaasai ajo igira aiteru aendelea. Atii sii music. Ore lelo oji tapatung'ayie music, itu nanu aing'ua music, atii music. Ng'ura taa ena kamera egira aifocus to you. Atii music, nanyokita, entaanyu sinkolioitin, itu dii aikata kirany, practice oshi kiasita. Amu ore ninye te dunia tene naa practice. Singing ninye ake entoki niindim aawa shumata tene. Amu ore ena shumata naa enkisesaki nabore. Neeku ore ninye ake duo eton aa practice iloisotok kigira aayie. Ore nena olong'i apa pookin aimarita nena pookin, I was just in a molting season. Paipang'u aata ilopirr sidan oidim airisha osiwuo sidai tiatua Enkai Kristo laa ninye oidimie iyiok. Ore enkae, taanyu sinkolioitin. Ayai dii apa ntae airo nkena. Ore entoki naiboo ilo sinkolio naa tenkaraki kietuo oshi nelo olproducer lai Tanzania amu ole Tanzania apa, neeku olikae ng'ejuk anoto leton ake egira ailaan esiai ai. Mee pooki producer laoshoki osinkolio. Tenidol ayewuo studio ino tayiolo ajo keeta entoki nayieu teyie. Mee pooki studio alo amu mayieu nainyal focus ai. Ashe sii fans laatusuja naa ashe kulo laating'iriakiti aanyu nena olong'i pookin atii aitirring'e nitu aelong king'uaa kinkilikuanunu ake. Enkaji yiyio o papa, tenitii kanisa tijing'a kanisa, tuunoki ilosotok inewueji, toorma sheripos. Siai Enkai. Tenitii secular tijing'a ende wueji, tapala olaini loorkulikae, mbung'a olino amu tenepuku oltung'ani tenkoshoke nejo apake entomonok kining' mbung'a oltau lino maibung'a olalai. Ore Enkai neramat iyiok pookin. Indim aishoi namba esimu oltung'ani liyieu nikintoomon ona siai ni hire vyombo, indim atoliki kindipita. Ore namba ainei naa 0711 465 823. 0711 465 823. Arashu indim airriu ormessage te Facebook amu kila jioni najing Facebook. Indim sii aidropa comment tosinkolio yoyote te YouTube. Ore YouTube ai naa Steven Leken ake. Teniyieu sinkolioitin lainei pookin le audio naa itum tewueji nejo mdundo.com. Ronyaki ina link arashu tenikitorikine drop me a message on Messenger naa irriwaki link nikireu direct sinkolioitin lainei pookin enetii najo metamayiana ntae Enkai. Kanyio ejoki Faith? Your wife? Faith kimayian Enkai. Naa kimayian Enkai amu itu aelong king'uaa. Ore paiteru amuoyu hata tukiwa kwa uchumba kiboitake itu aelong king'uaa, irraga lorikan le sipitali lemikenayu kigira aanyu matoning'ishoyu. Kaanyorr aitalang keon. Itaa erisha ina tesiai ai. Itu aelong kegolong ake. Iyieu ometaa iyie nayiolo impisai naajing embene ai alang nanu nayiolo naalanu ishori. Iyieu ometaa tenaton tenkaji elikae tung'ani arashu te hoteli saa moja kaang'ie nkejek ayieu nasieku alotu pee kipwonu aatoni tiaji pokira. Beautiful. Kimayian Enkai teina. Naa kimayian Enkai, metamayiana sii Enkai intoiwuo inonok nena apa nairuko aisho iyie maata toki. Ore ajitoi olaisinani, ore ajitoi ore ejitoi mintau enkang', ore ejitoi ira emulai, ore ejitoi nena pookin tililia pookin nikitipikaki itu aelong king'uaa. Kitoton ake aboitare, itoton ake mataa orpayian lino niaku entomononi ai naashe amu mira ake entomononi tenanu, ira enchoruet ai. Naa ina oshi peeyau iyiok Enkai nabanji niyiolo. Kimayian Enkai. Ashe oleng. That is beautiful. Wow. Ining'ito, yani etiaka Steven entomononi enye nchere
nikienda kang'uar paalo enkaji ino. Kuna wamama wenye wazee wao hawataki kukuja kwa nyumba kwa sababu ya kelele. Washe oleng osinka lenkai. God bless you so much. Nikincho Enkai omom. Naa kayiolo ajo ketii ntokitin sidan natii dukuya. Ore sinkolioitin linonok netaa emayianata teyiok. Wow, olaing'urani le Mary Supet Show nikintabaiki shakenisho taata Stephen Leken. Kayiolo ajo keeta entoki ninoto negira osinka lenkai ajo agira aiteru aigil airecord sinkolioitin itoning ajo kanyoo apa petang'asa aitulia kidogo. Kore dii tenidol oshi oltung'ani erany alafu akaacha kuimba, don't judge that person. Usiseme ati arashu iyiewuaki mbaa torrok. Kore enaa iltung'anak otii osesen le Yesu, ira fan lenye, toomonoki ilo tung'ani. Tiaki Enkai atamayiana apa ele sinkolio le Stephen. Kore etii enetii, tenetii mbaa naagira aimaa, olairorie ninche empiris, olairorie nintayu, olairorie ninche emirishoi. Mee kore piidol oltung'ani imina nilo airo ajo netiu inji, labda amefanyiwa hivi na hivi, labda nyoo, nikaja. Mikintoki airo oleng, matoomonoki iltung'anak otamayiana yiok. Naa kigira ake ajoki Enkai, ore esiai osinka lino nyaaki ilepie. Tadamu lelo tauja apa loibung'a. Nyaaki ilepie zaidi. Menyaaki aning oltoilo lenye. Meshomo mpaka America arany. Olairorie ninyaaki ilepie. Kore enkomono ai te Stephen naa kagira ake aomonoki Enkai menyaaki Enkai ailepie. Mitoomoni toonkuapi eboo. Mitoomoni tooloshon opaasha tiatua enakop nikitii. Olaing'urani agira ayoki erishata sidai namayiana kaji Mary Supet are Neleshao aka nayau osim kitumo next week erishata naijo ena saa are entara terishata nikijo Mary Supet Show inspiring live pooki olong e Aramisi, and remember to subscribe to my YouTube channel tine tiabori. Ashe oleng.